Narambe alhamdulillahi wa usilamu. Alhamdulillah. Mtsandza ntsayindji sha leze minutes. Rambe alhamdulillah. Namwone. Unu Farantsa, Farantsa. 101 femmes sont tuées par leurs copains. Par leurs copains, copains, copains. 2019 seulement. 2019 seulement. Namwone, yo Farantsa, ba, Farantsa basi, Farantsa basi. 2019, 101 femmes sont tuées par leur copain de amour. La hawla wala quwwata illa billah al-azim. Narambe alhamdulillah ya he neema ya usilamu. Subhanallah. Narambe alhamdulillah ya ho neema ya usilamu. Ba izo tsi ndrongo nyangu, wandru djana naya, watsoulwa ya hawara. Wanashe watsoulwa ni hawara basi. Ula hawara ahe copain, copain anerve, hauwe copine. Copain anerve, hauwe copine. Subhanallah, lazima shi mndru ngutsoulwa hawara. Mndru yaulwa harimwa zina. Imagine, mndru yaulwa harimwa zina. Yauwe mndru harimwa zina. Yeyo tsi hatwari. Uwe mndru harimwa zina. Ulwa ya harimwa zina. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Uwo ushamfu, uyo hatwari, yo dzi Mwenyezi Mungu arihifadhwi. Ya pvili, mna video mtiti ndjo mtriya pvasa ili ndrandise darasa, bo wakati usa wende mwindji. Mna video mtiti bo fu, ze video ngela tso wakati, no, inde darasa toujours. Haina ndrongo za ho usilamu, za ho umma, iyo nde dini. Haina ndrongo zidjiriyo, wo ndo usilamu. Pvanu ntsina udjuwa nambe za mtrume baki, ntsambe zidjiriyo. Yapvo usilamu dje, lazima rambe zidjiriyo, subhanallah. Namwangaliye Afrique du Sud. Mswiba. Hula Afrique du Sud waka udo waniliya ubinadamu. Waka mndru wambwa ni Nelson Mandela. Basi ngasina une semaine pvanu. O wadjeni walo iho. Ye ma réfugiés walo iho. Wa heze ntsi za Afrika. Ngwandjiliwao. No wenyi ye ntsi. Wedjomowa ze nyumba. Werenga ze mali zaho wadjeni. Wemenya ze nyumba. Werenge maluka. Eyapvo bo watukufu wa Afrika, ngaridjo kamba wazungu kwatsurandza. Eka sisi wasi karitsudjandza. Ino, subhanallah, yo laana ndziro. Waafrika na Waafrika. Hula Afrique du Sud. Waka mndru yadwambwa Mandela, yaka uwaniliya ubinadamu. Yaka ukontre ndrongo za uraciste. Yaka handza ndrongo za ubinadamu. Basi randzi ngasina une semaine pvanu. O wadjeni, nde ma réfugiés, wandru watrawa walo iho wafanya ombe ya mahazi. Wawahambeza maduka, wensho iho, walo harimwa ze ntsi za utabu, wadja iho, wabwambeza maduka, ngwafanyao, basi ngwabihwao, na hulwaya, wepvohwa ze mali, le duka levundziwa, lerengwa za nvuu, werongowa ngobihwa hulwa hufu, iho Afrique du Sud. Angalia, la hawla wala quwwata illa billah. Namwangalie bo watukufu, iho Afrique du Sud. La hawla, mwangalie. Sur ces images, des manifestants sud-africains tentent de rentrer de force dans des magasins tenus par des étrangers avant de les piller entièrement. Plus loin, des incendies sont provoqués, des voitures et du mobilier brûlent au milieu de la rue. Ces commerces d'une banlieue de Johannesburg sont la nouvelle cible des chauffeurs routiers locaux qui dénoncent une perte d'emplois grandissante au profit des migrants d'Afrique australe. Ce lundi, un appel général à manifester a été annoncé par différents corps de métier envers les étrangers. Trois personnes auraient perdu la vie et 41 manifestants ont été arrêtés par la police à la suite de séries d'interpellations importantes. Depuis près d'un an, des groupes de camionneurs sud-africains attaquent régulièrement des chauffeurs étrangers sur différents barrages. Des attaques à coups de couteau, de fusil ou de cocktail Molotov. La semaine dernière, l'ONG Human Rights Watch s'est alarmée. Elle révèle dans un rapport que des dizaines de routiers étrangers ont été tués depuis janvier 2018 et des centaines d'autres ont été contraints de quitter leur emploi. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ya uka wondo mahala rasara waswili si wandru wa Afrika, uka mndru ngu wo wananya, wadja watsahe mbahazi, waundjiliwa, waulwaya, ba wo wadjeni. Yani, eyapvo nga, eka wandru wadja Europa, wadja watabishiwa, ngaridjo kamba ritabishiwa. Eka sisi wasi. La hawla wala quwwata illa billah. Inu ndrongo muhimu yabidi niyambe harimwa darasa, ili ri imagine namna dunia riliyo, ri imagine namna rawaswili, ri imagine namna ze roho ziliyo, ri imagine namna ze ndrongo zilo ndziro. Watukufu, ngarindjiyao harimwa ila darasa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Watukufu, haina mndru yasa partager video au yasa yarenga shahiri shahe na beze ya tape harimwa j'aime. Ngamina ndrongo nne, ntsina uletsa wakati mwindji. Ndrongo nne basi. Handani ngamdjweleza ndrongo ndzima basi yadjiri ze ntsihu zinu zaho mwezi mtukufu wa Muharram. Ika tseleze ndrongo iyo harimwa 5 à 8 minutes, ngamdjondje nukta ya pvili nde chance yahe mwanamshe yalolwa, ne chance yahe mwanamme yalolwa, ne chance yahe udjoka ulolwa, eka ngwaweneze ndrongo izo. Eka ngamfanyao ze ndrongo izo, yapvo muhundre chance. Eka kamtsu nizo, yapvo nyi makaliboshi. Yapvo ndola hanyu yo hambwa couple makaliboshi. Eka kamtsu nizo. Ende zipvi, ngaridjoka uzamba. Yo nde partie numéro 2. Ntsina uhoma. Baada yapvo karuha yapvo, ngeridje rimwelezeni ze ndrongo ntsanu zaho mwezi mtukufu, zahe usiku wa Ashura, nde ze chance ntsanu zaho usiku wa Ashura. Ngaridjo uzidja harimwa partie iyo. Ayizo ndepvezera ndise haraka ntsidjolatsa wakati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ngaritowe Fatiha ya kheri, ya baraka, Mwenyezi Mungu rinike za kheri. Ze ntsihu nyi tukufu zinu zaho mwezi wa Muharram, mwezi wa baraka, ndo mwezi kauhambwa Shahrullah, ndo mwezi wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu urinike za kheri, urinike baraka, urinike unono na maisha mema. Haina mdzima ndasi umnike ze haja zahe, sontsi pia uritoleze tabu, urinike unono ya Dhal Jalali wal Ikram, urikubaliye ze ndjema, urisamihe madhambi yahatru, rinike za kheri, urinike baraka, o mwezi mtukufu wa Muharram. Mwenyezi Mungu ngaruhomba uridjaliye rikaye harimwa wandru ikao ngwadjo hundra ze baraka zaho mwezi unu. Haina mdzima ndasi ulo na haja, umnike haja yahe. Haina ulo mwade, umtoleze mwade. Sontsi pia Mwenyezi Mungu urinike za kheri, urinike za baraka na unono na maisha mema. Urilekeze ze malaho, o wana, ze famiyi, ya Rabbal Alamina. Urinike mwishiliano, uridjaliye rike wandru wa dini, uriswaliti ne dini, na hwandze dini, na uzingare dini. Mwenyezi Mungu sontsi pia ngoridjuo, ngwangalaze roho zahatru, urinike ze haja zahatru. تقبل منا دعاءنا ويسر لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. يا الله، يا الله، يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. Ngaritowawo e Fatiha yinu ya Rabbal Alamin, urinike ze haja zahatru sontsi pia ya Rabbal Alamin. Zinu ntsihu nyi tukufu, mwezi mtukufu, ndo mwezi mbaba hatru Adamu yaumbwa, o mwezi wa Muharram unu rizeleza, releza utukufu ne namna yaumbwa o mwezi wa Muharram unu, releza eza hundra Mtrume Yunusa o mwezi unu, haliwa ne mfi o mwezi unu, haombo ye dua ho mbani mwe mfi ikaya ndo mwezi unu, haombo ye dua لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين, hayiombo ye dua iyo o mwezi unu. Ngaritowa Fatiha yinu, riombe ze dua izo, o mwezi mtukufu wa kheri unu, ndo mwezi le jahazi la Mtrume Nuhu lavuka lahe yapvo dju, tsena ikaya nde mwezi 10 yaho mwezi unu, ikao ndo mwezi wahetru, ndo usiku wahetru mwi Ashura, ndo mwezi Mwenyezi Mungu wahifadhi Mtrume Musa yapasuwa e bahari yapvira, ndo mwezi Mwenyezi Mungu wangamiza e adui, u Firauna humwangamiza o mwezi unu, ndo mwezi wabaliya ze kheri ne ze baraka. Ya Rabbal Alamin, ngaritowe Fatiha yinu ya Rabbal Alamin, ritowe ye Fatiha yinu, Mwenyezi Mungu urinike za kheri, urinike za baraka. Wo mwezi wa baraka unu, mwezi wa kheri, mwezi wa kheri na kibala. Mwenyezi Mungu urinike za kheri na baraka, urinike unono. Haina wandzo yazaye, udjaliye yazaye. Haina wandzo yahundre wana, wandzo yahundre mdrume umnike, wandzo yahundre mdrumshe, wandzo hazi, ye ulo na hazi umtriniye baraka, ye ulo mwade, ulo na maradhi, umtoleze mbwade, umnike unono. Haina wandzo makartasi, umnike, wahe misafara, uwanike, waheze. Haina mdru ulo na haja, Mwenyezi Mungu nde udjuo, ze kodi, ze permis, haina mdru ikao ngwandzo haja, owaho msomo, uwanike msomo, urinike maesha, urinike unono na kheri na baraka. Mwenyezi Mungu urinike mariziki mendji, uribuliye milango ya kheri. Haina mdru pvokao ye maesha yahe yandjiya lagini, au yandjiya husuda, au yandjiya masahiri, au mazetwani, towa ze lagini izo, towe masahiri yao, towe ze mbi izo, urinike za kheri na maesha mema, sontsi pia urinike kabuli yaheze haja zahatru sontsi pia, قبول الدعاء وتيسير الأمور، فاتحة الفتوح وتيسير الأمور، إن الله على كل شيء قدير، يا ميسر كل عسير، جابر كل كسير، يسر لنا أمورنا. الفاتحة. Naripvoshele آمين. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة الفتوح. Fatiha ya ubuwe milango ya kheri. تيسير الأمور. Fatiha ya ulekeza ze ndrongo pia zike nyangu ya Rabbal Alamina. فاتحة الشفاء. Fatiha ya unono, haina ulo mwade, hundre unono. فاتحة تفريج الكربات. Fatiha ya utowa ze tabu, ne ze shida. فاتحة الفتوح. Fatiha ya ubuwe milango mwezi mtukufu wa Muharram. فاتحة الفتوح. فاتحة التيسير. فاتحة الشفاء. فاتحة جلب الخير. Fatiha ya udja na kheri. فاتحة الذرية الطيبة. Fatiha ya udja na wana, o wana. wana wadunge ndzia ndjema, warentsi fikira mbi, wakene ndzia ndjema. Fatihatul birri, fatiha ndje ya udjana kheri, wandru wandzo wa wazaya, wandzo wadzadze hawo, wandzo wa baba hawo, wado wandza wasaidia, Rabbal Alamina. Haina mndru ikao katsina haja no mzaya, ika wasaidia, yandjie hamu yado wandza na wasaidia na furaha. فاتحة بر الوالدين، فاتحة بر الوالدين، فاتحة الفتوح، فاتحة الغفران، fatiha ya usamihilwa madhambi ya Rabbal Alamin. فاتحة غفران الذنوب، fatiha ya usamihilwa ye madhambi. فاتحة الفتوح، فاتحة التيسير، fatiha ya ukubaliwa ze ndjema. اللهم تقبل دعاءنا ويسر لنا أمورنا، افتح لنا أبواب الخير. إن الله بالإجابة جدير. إن الله على كل شيء قدير. إن الله على كل شيء قدير. إن الله بالإجابة جدير. إن الله على كل شيء قدير. يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير ويا صاحب كل فريد. Ya Allah, uriwono ritsohuona. Ya Allah, uishiyawo izo rambawo. Ya Allah, tsina zihushindao. Ya Allah, ya Allah, tsina zihushindao. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, tsina zihushindao. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, uriwono. Ya Allah, udjuwe ze haja zahatru. Ya Allah, udjuwe ze tabu zahatru. Ya Allah, udjuwe ze tabu zahatru. Ya Allah, udjuwe ze haja zahatru. Ya Allah, tsina zihushindao. Ya Allah, mwinyi madzina matukufu. Ya Allah, mwinyi madzina matukufu. Ya Allah, mwinyi ze swifa ndjema. Ya Allah, mwinyi udjibu ze ombi zaho. Ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu, ya Samad. Rinike ze haja zahatru. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام، اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. اللهم ألف بين قلوبنا وسهل لنا أمورنا وفرج همومنا ونفس كروبنا. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير ويا صاحب كل فريد ويا مونس كل وحيد ويا مقوي كل ضعيف ويا أمانا من كل مخيف، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير. حاجاتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بنا بصير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير. اللهم فرج همومنا، اللهم نفس كروبنا واقض حوائجنا وفرج همومنا ونفس كروبنا. اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا. اللهم ارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. اللهم إنا نسألك وأنت الله. نسألك في شهر المحرم، نسألك في شهرك المحرم، نسألك في شهرك المحرم. Ngarihombao mwezi wahaho, ndo mwezi wahaho, mwezi wa Muharram. Ngarihombao harimwa o mwezi mtukufu unu, mwezi wahaho unu, mwezi wa Muharram. اللهم إنا نسألك في هذا الشهر العظيم. يا الله، يا الله، يا الله، يا الله. إنا نسألك أن تيسر لنا أمورنا. اللهم آمين. اللهم فرج همومنا، نفس كروبنا، اقض حوائجنا. اللهم ارزقنا ذرية طيبة، هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم لا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم فرج همومنا، اللهم نفس كروبنا، اللهم اقض حوائجنا. اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية، وافتح لنا أبواب الخير، وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه، وألف بين قلوبنا وقلوب أزواجنا وأولادنا وبناتنا، وسهل لنا أمورنا، وارزقنا الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا. هب لنا من لدنك ذرية طيبة، لا تذرنا فردا وأنت خير الوارثين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها وجلها، صغيرها وكبيرها. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا إنا نسألك أن تتقبل منا دعاءنا، أن تحفظنا بحفظك. اللهم اكنفنا بكنفك وألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب، واقض حوائجنا وسهل لنا أمورنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، Watukufu, karina urenga dakika zindji, ngamdjo renga mna dakika washashi, nimwelezeni ye nukta ya mwando, ridjo ndjo harimwa ye nukta ya pvili, yahe chance, yaheze couple zahatru, ndeze ndrongoo ikao haina mndru yalolwa au yalola, eka kamtsinizo, yapvo ndola hanyu ngaipvirao harimwa ndrongoo za ukaliboshi, sha pvo kamtsuyenshi harimwa bahati na chance ya mahaba raha. Ngandzao ze ndrongoo izo mzifanye mkenizo, ili ye ndola hanyu idjo hambilwa ukana ngiyo na bahati na chance. Ze ndrongoo zinu yazifanya mtrume, haina mndru nazishiye ndro, eyazifanya mtrume, mndru atsidjo ndeya. Bo fuhu dépense, eyazifanya mtrume, eka kamtsuzifanya apvo ze ndola ngizo za batani, apvo ze ndola raha kazidja waswili, nguna djele ziwaswili ye mahaba yanu ya Rabbal Alamina, ziwaswili ze ndrongoo zinu, ndjoka uzivumbua. Eri, na nindjio harimwa ye nukta mwando. Ndrongoo ndza basi ntsina uletsa. Pveze kanga wetaruta par mwe GM. Harimwa ze ndrongoo zadjiri ze ntsu zinu. Omwezi mtukufu unu, Mtrume Ibrahima alayhi salam, zinu ndeze ntsihu yatrilwa oharimwa wo mndro. Mtsofungu mna nukta uwo ndjo undja hula zaheze couple zahatru. Ndzima, daipvi, Mtrume Ibrahima, sido ishiya ye Qur'an, ze aya. Ye mndru udjuwa ze aya izo, ziladunga mbilo kana, قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Ye udo ishi, ye udjuwa ze aya izo. Ila hadisi ila ya uka Mtrume Ibrahima harengwa ne kafiri Namrudha. Yamrenga, yambiye makafiri, wavuziza omoro, walekeza moro mwindji. Mtrume Ibrahima hatolwa ze nguo, hafungwa ye mihono, sheni, na fili ye mindru. Basi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harongoza wo mndro, hambiya wo mndro ukana, يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Ebo mndro, ngamwandzo ukaye baridi ya salama, ukaye baridi ya amani, ya climatiseur, oha Mtrume Ibrahima. Basi, e hadisi iyo idjiri omwezi mtukufu unu wa Muharram. Ndeze ntsihu zinu za omwezi mtukufu wa Muharram. Takbir. Mnyezi Mungu akaurongoza wo mndro. Ngono hata Mtrume Ibrahima, o mndro upvisiye mbondzi. Moro upvisize mbondzi, upvisize hamba neze fili yafungwa emihono ne mindru, o mndro kaudja komeya Mtrume Ibrahima. Subhanallah. O mndro wa duniani wontsi piya, ze 7 jours izo, kapvatsi mndru yapamba hindru o mndro wafanya hazi. Na pvala Mnyezi Mungu akaurongoza o mndro ula basi, ula Ibrahima akandza yadzubisiwa. O mndro walekezo Mnyezi Mungu arongoza o moro ula tu. O moro ula uke baridi na salama. Basi o mndro waka duniani piya kaudjafanya hazi 7 jours. Mndru ngutsorenga nyungu sufuria hatriya. Mba hindru akaza. Mndru harenge sharibu hatriya. O mndro kautsufanya hazi. Ye madji katsurohora. Ye shahula kashidjaka huiva. 7 jours. 7 jours. Ye shahula sha duniani piya. Na pvala o mndro wa duniani kaudjarongoziwa. Pvala Mungu akaurongoza ula basi. Ula wa utulwa Ibrahima, sha wo mndro wa duniani piya uziya, ubloke kaudjafanya hazi, za barindrini, ukaureleya, esheleka pvala ye amri ya Mungu, ikaurongoza wo mndro ulo duniani piya, sha kaudjaelewa. Subhanallah. Wo mndro wa duniani, uziya pvao kaudjafanya hazi, besho uvuzu, ye madji ngatsungo ukakelele, katsurohora, eshahula katsurohora, udjwandza wangali, jamais. Mndro unu tsivuzu, kaudjafanya hazi. 7 jours. Hautso respecte uka, pvala Mungu hambiya wo mndro uke baridi na salama. Sha pvala ndo mndro ula, engaratsu, wo mndro udjirongoza karitsu udjuwa. E pvala Mungu akaurongoza wo mndro ula basi, au pvanda si sontsi piya. Na ritsifanye hazi ritowe amri ya Mnyezi Mungu yareumba. Allahu Akbar. Basi Mtrume Ibrahima alayhi salam hatrilwa harimwa wo mndro uwo. Basi pvo yatrilwa harimwa wo mndro uwo, e hadisi yo idjiri ze ntsu zinu. Bo fuhu pveza wende udjo undjo harimwa e nukta ya pvili, mdjo undjo harimwa e nukta ya pvili apvasa, yaheze ndola ne chance. Sha mtimizi pvanu, mnisamihi. Mnipve 2 minutes ntimizi ye nukta inu randzi. Eka nganyi radhi utata harimwa e GM. Bo fuhu sha utsi répéter, ntsina urépéter. Pveza wende haraka, ntsina urépéter. Ye hadisi yo idjiri ze ntsu zinu. O mwezi mtukufu wa Muharram unu, Mtrume Ibrahima pvo yarengwa, yenda yatolwa ze nguo, tsena hatolwa ze nguo, tsena Mtrume Ibrahima hatolwa ze nguo piya, yabaliwa, yadja yahantsiwa, wo mndro wavuziziwa, ndo mwezi unu ze ntsu zinu. Mnyezi Mungu hambiye malaika wontsi piya ukana, haina daika, Mtrume Ibrahima yadjo humtsaha msaada, namsaidiye, bahi ze hadisi yo idjiri o mwezi unu. Ye hadisi inu idjiri. Ye malaika wanikwa autorisation. Ika ngwandzo wasaidiye Mtrume Ibrahima. Ngwaone libre, Mungu awanika autorisation. E daika Mikailu abala mbiyo hadja. Ndo mwezi unu, ze ntsu zinu, za ho mwezi wa Muharram. Nde kiswa inu yaka udjiri, takbir. Na mwisho valeur ya ho mwezi wa Muharram. Na mwishiye bo wandru msome Kur'ani ndjo mwezi unu. Mfunge tumu za suna omwezi unu. Mwombe ze dua ba unu makbul. Mwombe lo wananyanyu ze dua ne ze fatiha, ba ze fatiha za ho mwezi unu makbul. Haina mndru yafanye ibada, Kur'ani, usoma, swadaka. Unu mwezi wandza baraka wa bala ndrongo zindji. Basi malaika edaika Mikael. Habala mbiyo. Kwani kwa autorisation ni Mwenyezi Mungu. Habala mbiyo hadzubu ha Mtrume Ibrahim. Hadja parisa Mtrume Ibrahim hakantsi, omwezi unu ze ntsu zini. Hafungwa ye mihono, hafungwa ye mindru, hafungwa nkamba, hafungwa ne mindru, katsudjuwa ufanya mbandrongo, hatolwa ze nguo nge hawazi. Ni mtrume wa kamili, Ibrahima, watsomtowa ze nguo piya umhantsi hawazi, subhanallah. Kwadja msikini yakawa ye mtrume, ngaridjo ndo mwona ye wazi, watsomtowa ze nguo piya. Na haramwa Namrudha, ambiye wandru wahe, wamtowe ze nguo piya, Mtrume Ibrahim hatolwa ze nguo, hafungwa. Edaika hadja, amba ya Ibrahim, ya Ibrahim, ebu Mtrume Ibrahim. Ne maana yahe le dzina la Ibrahimu, mbaba mwendza rehma, mbaba mwendza irumbi, nde maana ya Ibrahim. Yaani iyo langi yambwao Siriania. Ibrahim, yaani mbaba mwendza irumbi. Allahu Akbar. Ismail, ye maana apvo, ishiya bo Mungu ye dua yahangu. Ye madzina langa una fasiri. Jibrail, ilo ngilo na fasiri. Mikail, yapvo ngilo na fasiri. Madzina langa una fasiri. Subhanallah. Basi, ola daika hadja ambiya Mtrume Ibrahim aka, ya Ibrahim, tsidja, tsikandza nihusaidiye, nihunike msaada. Tsoni amrisha, ba Mwenyezi Mungu hanike autorisation. Haina wandzao ngamdjo husaidiya bo Mtrume Ibrahim. Mi nde daika nanikiwa ze amri. Mi nde daika nanikiwa ze ordre. Mi nde ukonyesa ye mvua. Ye mvua ila mi nde ukohinyesa, tsidzubisa ye mvua. Ngamsikitiko bo Mtrume bo watolwa ze nguo. Subhanallah, wanadamu watsura Mungu. Ngapvo wanadamu ze roho zahawo, imagine. Ngapvo wanadamu wa dini waonesiwa massacre duniani pvanu. Mtrume wa kamili yatsotolwa ze nguo en public yahantsiwa hawazi. Ingono sisi eka mndru atsotilwa Facebook, hutsofanyilwa montage itilwa Facebook namna mndru ako ukaya. Ntsudjuka kamwona we hadisi. Wallahi, mitrume wanu unu makafa. Ritsiwone tabu hata ridécouragéha. Ritsiwone we maadui wariyenge warimenye hata ridécouragéha bo wadzadze. Wadzadze mtsirendwa nayi mmono tabu hata mdécouragéha ne dini inu. Imagine ka utsotulwa Facebook ufanyilwa montage. Sisi tsulwa montage, ngotsudjua mndru arenge le foto la fundi afanya montage, uka fundi azingara wazi. Hatiya Facebook. Wala afanya montage fundi ngufa, ya mu Facebook. Sikarudo kana haja nizo. Ngotsudjua mwanamshe afanyilwa montage atilwa hawazi. Basi wono mndru atulwa video, la video mndru atulwa hawazi Facebook wandru wawono. Fatuze ho mndru tsodja yatolwa ze nguo, ani tsi montage. Kutsufanyilwa montage, kutsutilwa Facebook. Sha ngodjo hantswa en public hawazi, hawazi, hawazi. Ye dunia piya wadodja wahangala hawazi. Imagine mtrume wa kamili. Subhanallah. Ye mwanadamu ureconnaisse uka kulinga wanadamu wa makafiri wadziro wapvira duniani pvanu, na tapari mweshe. Ye ukubali. Duniani pvanu wapviri makafiri wadziro. Duniani pvanu wapviri wandru wa makafiri. Ha! Mtrume Ibrahima waka, ututola ze nguo hantsiwa. Imagine situation hawazi. Devant tout le monde. Mala, wala, edaika Mikail. Hamba ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu hamba tsimnikani ordre, eka mtsahani msaada, aide, namumsaidie. E Mikail hamwambia, ya Ibrahim, e ngwandzo msaada ndawo, e nusaidie ndi, ninyese mvua, e mvua yinye. Mtrume Ibrahim hamba, أما أنت فلا. Eka nde aide yahaho, je suis pas besoin, j'ai pas besoin. Eka ndo msaada wahaho, ntsina besoin. Ça va, ntsina problème. Tsidja nikusaidie. Nitsonyesa ye mvua yo nizimo mro. E makafiri kwana unishinda mi daika Mikaili nilo na nvuu djao. Amtsotso watimizi. E Mtrume Ibrahim kapvatsi tabu. Eka ndo msaada wahaho, tsisina besoin. Tsisina haja na msaada waho. E daika yendza. E daika Djibril wadjubu. Ndeze ntsu zinu za ho mwezi mtukufu wa Muharram. Bo fumo za utimize kiswa ngedjo hisaba. Sha mwandzo no hambio kaze e kiswa yo idjiro mwezi unu tsena wa Muharram. E yakubali ko mwezi wa Muharram bali ya ndrongo nyi tukufu na tapari mwejema. Ha! Mbaba hatru Adamu omba o mwezi unu. Mtrume Yunusa handjo hombani mwe mfi hatolwa o mwezi unu. Haombwe dua ila. Mtrume Nuhu le djahazi lahe liheziwa tsena livuko o mwezi unu. Ha! Mtrume Ibrahima hatulwa harumwa mro. Mwenyezi Mungu arongoza o mro aka humhifadhi hadi o mwezi unu. Non. Quelle chance de ce mois. Wo mwezi, Mtrume Musa hapasua ye bahari hapviri, wo mwezi unu. Firauna hangamiziwa, hadui wa Mnyezi Mungu Firauna yatakabari, haka hangamiziwa, wo mwezi unu. Non. Wo mwezi wa Muharram unu bala sika. Non, wo mwezi unu, eya kubali, na tape yatini wo mwezi wa Muharram, mwezi unu. Ze ibada, hakika mndru natriye shemu, wo mwezi unu roya. Wo mwezi unu, raka mtsu imagine, namna wo mwezi unu wa roya. Besa, eni imagine kulo tape wala ni akubali ukabofu wa, non, non. Non, non, non. Ni, tsi rien à dire, yedjo kamba rien à dire, au yambe non tsi, yedjo kamba rien à dire, au yambe non tsi kubali wo mwezi bo fundi, urwaya bagage. Kubali wo mwezi bo fundi, urwaya bagage. Subhanallah. C'est utukufu. Edaika mala Jibril. Shendjo ndjo harumwa partie ya pvili, sheleze minutes baga mcontrôle, ndjo harumwa ze couple zahatru ne chance. Ilo na ze secret. Basi, edaika wambwa Jibril. Hadjo ha Mtrume Ibrahima o mwezi nda unu uwo wa Muharram. Hadja hamwambia, ya Ibrahim, tsidja nihusauve, tsidja nihusaidiye, ngamtsolinda amri basi. Ngamdjo angamize makafiri wawo, niwauwe wontsi pia, nizime o mndro uwo, nihudjuse, nihutowe harimwa ze tabu izo. Mi nde daika Jibril. Wala daika, katsi ngudjo asauve Mtrume Ibrahim. Mtrume Ibrahima. Mtrume Ibrahima. O mwezi nda unu. Hambiye daika Jibrilu ka amma anta fala. Eka ndo msaada wahaho ntsutsaha. Eka ndo msaada wahaho ntsutsaha. Je suis pas besoin de votre aide. Ntsina haja na msaada wa mndru. Edaika muzisa. Ya Ibrahim, sabu hutolwa ze ngu ngondo watrilwa harimwa mndro, ngodjoka ufa pvasa, utsofa pvani, ngondo wapvisiwa mndro ula. Mtrume Ibrahim hamba ya Jibril, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Mngu ngudjo mtosha, ye twamaya hangu ngiyo pvo Mngu dju, ntsina twamaya mndru, wala ntsutsaha msaada wahaho, we daika ngorumwa ni Mngu. Kutsina mba ndrongo udjoka unifanyia. Ndeshwa hudja hunisauve, ye amri we kuna kaufanya mba ndrongo. Ewe twamaya hangu ngiyo pvo Mngu dju, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ye maadui wandzo wani ze tabu nilo nizo, ye mashaka yanu, Mnyezi Mngu waye nde udjo shinda. Tsi amini Mnyezi Mngu wala ntsina shaka. Ye edi nitsahawo Mnyezi Mngu waye she. O mwezi unu, ndo mwezi wa handani, ye dua yo yakauombwa duniani, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Le kalima yule mndru yatrende yalamba handani duniani pvanu, Mtrume Ibrahima halamba o mwezi unu wa Muharram, ye dua yo dingo isha hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mnyezi Mngu ngudjo ritosha. Mngu narihifadhwi ne maadui, Mngu arihifadhwi ne zembi, Mngu arisitiri. Ye mana hasbunallah. Mngu ngudjo ritosha. Mngu ngudjo, ndele kalima lendza nvu, la udjiprotéger ne ze husuda, la udjiprotéger ne masahiri, ndele kalima ndelo. Hasbunallah. Urongolwa duniani, ndo mwezi wa Muharram. Ya Allah. Non, quelle valeur de mois de Muharram. E dua yo iwombwa handani duniani pvanu, e yatrende iwomba Mtrume Ibrahim. Hayiwombwa o mwezi unu wa Muharram. Ze ntsihu za ho mwezi mtukufu unu wa Muharram. Hawombwa e dua hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Fundi beza utimizi undjari mwe partie ya pvili. Ngamdjo timiza pvaha, dans quelques instants. Ngamdjo timizi tsi hale pvanu nindjo harimwe partie ya pvili. La ilaha illa Allah. Basi Mtrume Ibrahima hamba le kalima ilo, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ngodjo kate maswahaba, wakati wazingiziwa Madina, wakandza wadje waulwaya, e makafiri wado washangaza no wanafiki. Ngamdjo hulwa mfe, ngamdjo fadjau. Mnyezi Mungu hamba harimwe Qur'an, الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Ye maswahaba wa Mtrume, wakati waka harimwa situation ilo très difficile, wazingidzwa Madina, watsaha waulwaya, wanafiki wado wamenase, mtsofa leo, mtsoulwaya, makafiri wasidja, ye maswahaba wambe ndrini, حسبنا الله ونعم الوكيل. Le kalima ndilo, قالها إبراهيم. Mtrume Ibrahima hamba le kalima ilo, Mngu amuhifadhwi no mndro kaudja mbisa. Hamuhifadhwi ne le bala la mrudha. Mnyezi Mungu amuhifadhwi. Ye maswahaba wamba قالها إبراهيم. الوكيل. Mtrume Ibrahima hamba le kalima ilo, حسبي الله ونعم الوكيل. Maswahaba wamba ngaritsungo hamba le kalima la Mtrume Ibrahima. Ye Kur'ani yamba ndrini, وقالوا, ye maswahaba wamba, حسبنا الله ونعم الوكيل. Ouradi nduwo, حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل.